Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana kyumwa kyaku kĩ kya kwaĩla na nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ 17 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama kũweta nĩwĩyũmbanĩtye kwĩvetanga nĩ kana kũthũkũma nzamanĩ ya ũthũkũmi wa mbunge. Ngavana Mutula Kilonzo Junior kumya ũkany'o kwa ala mekũya mĩio ya waki wa silanga wa Thwake. Ekali ma Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua kwenda manewe sub-county nzaũ ya Kambu. Na mũsyĩ ũmwe kauntinĩ ya Kitui kũkũlya silikalĩ ĩmatetheesye kũthika ũmwe woo ũla wĩkalĩte myei 7 kumanwa na ngusanĩsyo sya kĩtheka. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtuko, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. No tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, wambĩĩe na ndeto TV, kana kwĩsĩla Facebook page itũ nĩ Mũtongoi TV. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA na ĩngĩ ũla waĩ seneta wa kaunti ya Masakũ, Johnson Nduya Muthama, nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kwĩveta ta mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ na kũlika mwanyanĩ wa memba wa nzama ya ũthũkũmi wa mbunge, PAC. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Wamani Matũngũlũ ya ĩũlũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Muthama nĩwaelesya kana nũkwĩthĩwa aithũkũma na ũĩkĩĩku kũtethya ene nthĩ ma Kenya, na nde na wendi wa ũteti kana kũkũna siasa itatethya mwene nthĩ, vala ĩngĩ wenda ene nthĩ kũkunĩkĩla nesa atongoi ala masakũiwe mwakanĩ mũthelu kwĩkĩĩthya nĩmeanĩsya mawatho moo nesa ĩvindanĩ yoo ya ũtongoi. Mwandĩki witũ Boni Mũtisya ena maũvoo aa. Silikalĩ nene ĩendee na kũĩnĩa na kũvangĩthya maũndũ kwĩsĩla ũtongoi wa President William Ruto na kũmanenge atongoi kĩvathũkany'o wĩa nthĩnĩ wa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Ũla wĩthĩĩtwe e mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama, nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũtia mwanya ũũ na kũlika wĩanĩ wa silikalĩ. Aminĩte kwolota kwĩthĩwa e memba nthĩnĩ wa nzama ya ũthũkũmi wa mbunge nene vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũmumaasya Monica Mũthike Mũtũa kĩla kyatwaiwe Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, Muthama nĩwaneena na ũthingĩlĩla kana nde na ũndũ ũngĩ ateo kũlika wĩanĩ wa silikalĩ, na nĩ maũndũ ala ũtekwatanĩsya vamwe na kwĩthĩwa mwene kĩvĩla wa kyama. Nĩendete kuma ĩndĩ, nũndũ kĩvĩla kĩla ngũkwata nĩ kya serikali, na ndyaĩle ĩtha nĩ mwene kĩvĩla wa kyama. Yu nĩendete kuma kyamanĩ nĩ kenda nĩende serikalĩnĩ. Yu kĩla ngwenda mũndetee, na kĩla ngwenda ngatavaw'a nĩ ũvoo wa mawĩa ma andũ, kũyĩandĩkanwa polisi, kũyĩandĩkanwa army, nũndũ nenyu mwĩsĩ ameko nĩ wamonye. Ayathana kũthũkũma mwanyanĩ wake mweũ na ũĩkĩĩku ethĩwa nũkũũkwata, Muthama nĩwaendeea na kwongela kana no nginya ene nthĩ masukume atongoi ala manasakũie kũmathũkũma na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ mwene nthĩ. Aiweta kana nũkũendeea na ũsukuma kũĩkĩĩthya maũndũ onthe ala mathĩwe ũthũkũma kwĩ mwene nthĩ silikalĩ nene nĩmavikĩĩa na kwĩanĩw'a. Kĩĩ aweta kĩtonyeka kwĩthĩwa kĩla ũkwona kyaĩle ĩtonya ũkĩnengeleelya Mũsumbĩ William Ruto na kwĩanĩw'a kwĩ mwene nthĩ. Endai mũtonete, na iveti mũyova masuka mũkamamanthe, mũmete inamũnyuvie, ĩĩ, twĩke ũndũ mwaĩle ũmwĩka. Kĩamba ĩtya mbesa sya Mũnywoki syũke. Kĩamba eseũvye mbesa sya Amule manewe. Kĩamba eseũvye serikali yongele asikalĩ aa maitũ mĩsaala. Kĩamba eseũvye serikali kũu kwĩthwe kwĩ mũuo. Kĩamba ĩkala serikalĩnĩ, syana sitũ iye lĩu syĩ sukulu, nũndũ ngũtavya Ruto, nũndũ ngwona kwaĩle. Ii ingĩ sya vaa, ng'o, ndũkambĩw'a. Vaa ndongoi ĩno nĩyonekaa ĩyenda kwathũkĩa mũno ũteti wa isio sya Ũkamba, na mũno vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Ĩweta kana aendee na kwelekela ũtetinĩ mũnene wa kĩsilikalĩ, nde na wendi o na ũmwe wa ũkũna ũteti ũtesa ũtethya mwene nthĩ, ĩndĩ kĩla ũkũtethesya nĩ sya kũuna mwene nthĩ wa Kenya. Ona ũkainĩa vaa, na ndimũtetea yu. Inyw'ĩ yu nũkethangaasya kũi kĩw'ũ, kũi kĩna. Kwoou mamona meei mwatũ na nthee. Ndivo nyie. O na ngethĩa mayĩ nzeima, imũkũlya wĩ nzeima lelũ, ndimũkũlya wĩ nzeima lelũ ĩkĩ. Nĩ mwĩako wĩ o wĩanĩ, ĩĩ, endeea tikoonana. Nĩ ũneeni wake ĩngĩ imenda ene nthĩ kũkwatana na atongoi ala masakũie mwakanĩ mũthelu na kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana nĩmatetheka nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu. Nĩ mũthumo wa mũsaũ wa Manza ũsu waasya athi aendete ũu nakwa nĩendete, nĩendete ũyu. Mwa andũ ala mwanyuvie yu thũkũmai namo. Nĩkũna siasa isu sya Kenya. Na ĩndĩ, Akamba, kyama kya UDA ti ruling party. Ĩnaemewa ndawa. Mũnyũki mũikasye ruling party, kana nĩyo yarulĩaa. Kyama kĩla kĩ mũthama nĩ governing party in the Republic of Kenya. Kĩla kĩwandĩka asikali. Ila ngwenda kwĩka nĩ syĩva? Yu ĩndĩ tavika kũya 2027, Ngai akavanga kũla twĩĩthwa tũĩ. Kwoou yu mboyeai nthũkũme Kenya. Mboyeai ngwate ũvoo wa Kenya. Mboyeai. Kuma va kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kana ũtesĩ Matũngũlũ East. Kwoou, kĩu nĩ by the way. Ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwenda maovisaa ma ũsesei kũsyĩmana na kwĩkĩa mbĩnĩ onthe ala meũkwatwa kana kũkonanw'a na ũng'ei wa syũma, simiti, kana mĩio ya waki wa silanga wa Thwake, ĩtina wa maũvoo kumbũka kana ve na ũng'ei ũendee ũla ũkete ũtũnga na ĩtina waki wa silanga ũsu. Ngavana Mutula aumya ũkany'o ũũ nthĩnĩ wa kĩkalo kya kumya mawoni kĩla kyatwaiwe kĩsionĩ kya Wote Green Park nĩ maovisaa ma silikalĩ matongoew'e nĩ County Commissioner na ndongoi sya kĩũteti, vala wendekethyo wa kũlũnga mĩvaka ya ũtongoi wa silikalĩ nene ta sub-location, location, ilio mbunge na sub-county waumw'a. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ kĩkalo kĩla kyaete vamwe maovisa ma silikalĩ mũnene matongoew'e nĩ County Commissioner wa vaa Makueni, William Kaimba, ndongoi sya kĩsiasa na sya kaũntĩ ungu wa Ngavana Mutula, kĩla kyombanĩw'a vaa mũsyĩnĩ wa Wote kĩwanzanĩ kya Green Park nyũmbanĩ ya Wote Social Hall. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũneenanĩsya mĩvaka ĩla ĩnĩũkony'a ũtongoi wa kĩũteti na ũtongoi wa kĩsilikalĩ, kana wendeew'a wĩte kwa Kĩsũngũ administrative. Ngavana Mutula akĩelesya kana ũũ nĩ kwondũ wa kũseũvya maandĩko ma kũsukuma mbee kwĩ mũvea wa silikalĩ wa ũtongoi na ũsesei wa nthĩnĩ ungu wa Minista Kithure Kindiki, nongi kwaĩlangya na kũlũnga mĩvaka ya kaũntĩ ya Makueni. Kavindanĩ kau akĩtinĩa thĩna wa ũnengani wa birth certificate kana mavalũa ma kũsyawa, na vala sub-county imwe vaa Makueni ikosete maovisi ma kũnengana mavalũa aa. Resolution ya mbee nĩ kana leaders nĩmaĩlĩte ũkomana nĩ kana tũ align mĩvaka yitũ, wĩthĩe mĩvaka ya administration na political boundaries nĩ ya aligniwa. Ĩla manaendie recordinĩ syoo, ũla ũnaĩ county commissioner witũ ũtwĩkie the new principal administrative secretary wĩtawa Beverly, akunĩkĩla ethĩa ona vai record, vai minutes syĩkwasya ũndũ kana andũ nĩmombanie vandũ metĩkĩlana kana sub counties isu nĩsyaĩlĩte ũseũvw'a. Na twoosa mwanya ũsu na ĩvuso yu twĩte atongoi ma kĩsio kyonthe, na nĩkyo kĩtumi tũkũlilye syĩndũ isu. Ve amwe manakũlilye, particularly Kĩlome, nũndũ mũndũ ũla ũnenganae birth certificates ũno ũmwe na e Kibwezi, na kĩndũ kyu kĩnanthĩnisye nĩ mũno nĩ senator, nũndũ noosaa documents Kalawa ngatwaa Kibwezi, lakini yu nĩtũkũlilye nĩ kana kwĩmbwe kwĩna registrar of births vakuvĩ na these sub counties. Ndongoi ĩno ya kaũntĩ yo ĩngĩ nĩyosa mwanya ũyũ kwenda maovisa ma ũsesei kwosa ĩtambya ya mĩtũkĩ ya kũmantha, kwĩkĩa mbĩnĩ na kũsukuma mbee andũ onthe ala meũkonanw'a na ũng'ei wa malĩ ĩla ĩnĩũtũmĩka nthĩnĩ wa waki wa silanga wa Thwake, ĩla nĩ vamwe na syũma, mavati na mauta ma vetololi, ĩtina wa livoti kũumbũka kana ũndũ ũũ nũkete kũtwaĩw'a, ũla ĩngĩ ũtumaa waki wa silanga wa Thwake ndũsyoka na ĩtina. PS Rono, ĩla tũnaĩ na Naivasha, nĩnamũtavisye kana complaint ĩsu nĩvikĩte kana ve mũndũ wĩsĩkĩe ũkũkua syũma, ũkũkua simiti, na in fact, na mauta, diesel. Na mwene nthĩ, in fact, concern yake nene nĩ kana, na ũmanye mwene nthĩ e akili, manasya kana project ĩya, ũ mwako wĩmbwa wĩ compromised. Nũndũ syĩndũ ila syaĩlĩte kwaka silanga ũsu nĩsyĩkũywa, na mayatũsũngĩa kana nĩmamanthie nzĩa. Kĩla neteele nĩmanye, na none andũ asu makwatĩtwe, nũndũ nĩmakũnĩte wĩa mwathe, na syĩndũ isu inakũnawa ũtukũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaũntĩ ya Makueni. Twĩ o Makueni nĩ kana maũvoonĩ angĩ, ayumbe ma mbunge ya 13 nĩmaendeeie kwĩkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya kwĩanĩĩsya mawatho moo kwa mwene nthĩ ĩtina wa mũvea wa kĩnandũ kũselesya kũnengane ilovia sya kĩnandũ kya maendeeo NGCDF, o na ĩtina wa kwĩthĩwa metĩkĩlanile ilovia isu inenganwe syĩ syonthe. Mũyumbe wa Masakũ Caleb Mutiso Mule eweta kana eenda vakuvĩ milioni 55 sya kũnengane basarĩ kwa amanyĩw'a ala me masukulunĩ, vala ũlasimĩkĩte kwamba kũaany'a milioni 27 ila ũnakwatie kwĩ syumwa ilĩ mbĩtũku. Eteelete kwona kana kĩĩo kyoo nĩkĩkwĩw'ĩka na ilovia isu ingĩ iivikĩĩa na kwathũkĩwa. Benjamin Mwaka ena livoti. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Isangwa ũla wĩ Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua Kĩtui kya katĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kĩtui no ũendee na kwĩĩa silikalĩ ĩlikĩlĩĩle no kana kũkwata mwĩĩ wa mwendwa woo ũla ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kĩtui vandũ va ĩlungu ya myei mũonza kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka na mĩkululĩ ya makoani ĩla ĩsũĩte kotinĩ mũnene wa Kĩtui. Mwĩĩ wa mwendwa woo na ũla wamatiie ĩtukũ 1 ya mwei wa mũonza mwaka mũthelu, mwĩĩ wake ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Na ĩndĩ twĩtia ũekeo nũndũ wa maũvĩtũkanu asu, maũvoo asu nĩtũkũetete ĩtina wa ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Tũisyokethya Makueni nĩ kana ekali ma Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua nĩmetĩkĩlana silikalĩ kwĩthukĩĩsya ũkũlyo woo wa kwambĩĩw'a kwa sub-county nzaũ ya Kambũ, ĩla maovisi mayo mekwendekethya methĩwe sokonĩ wa Kambũ. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla watongoew'a nĩ mũmbunge wa Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua Mwandu Jessica Mbalũ na Deputy County Commissioner wa Kĩbwezi Paul Kahonya Wanyonyi, nĩmaweta kana mawendekethyo ala ene nthĩ maumya nĩmekũĩkĩĩthya nĩmavikw'a maovisinĩ ala maĩlĩte nĩ kana ũthũkũmi ũvikie ene nthĩ kwa mĩtũkĩ kĩsionĩ kya Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua. Ken Mũlinge nũkũelesya. Nĩ kĩkalo kĩ mwanya kya public participation kĩla kyateuwa sokonĩ wa Kambũ sub-county-nĩ ya Kibwezi nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, na kyatongoew'e nĩ mũmbunge wa Kibwezi East e mũamba na Deputy County Commissioner wa sub-county ĩĩ ya Kibwezi Paul Wanyonyi. Vaa ene nthĩ ma ward inya sya kĩlio mbunge kya Kibwezi East mayumĩlya kwa wingĩ na kwa vamwe kwĩtĩkĩlana na Deputy County Commissioner ũla wĩthĩĩtwe aithũkũmĩa mũsyĩnĩ wa Kibwezi kũetwa sokonĩ ũũ wa Kambũ na kĩlio mbunge kya Kibwezi East kũtw'ĩkĩthw'a sub-county ĩla ĩketawa Kambũ sub-county. Tunaomba tusikizwe. Nĩw'o kana ti ũw'o? Wale wamechaguliwa kwenda kesho, na waheshimiwa wenzangu, tutaenda kesho. Nĩw'o Nzoka, mheshimiwa? Twendeni kesho tuseme watu wetu wamesema hivi. Hatutaki kufukuza mtu ama hatutaki kufukuza DC Kibwezi. Sisi tunataka wa hapa kwetu. Administrative boundaries. Ti ũw'o inyuĩ? Kau nĩ kaseo? Tuete DC kana tuikaete? Nikiwa bunge, kwa hiyo swali peke yake tuanze. Nikisema, will as many as are of the opinion that tulete DC hapa, say aye. And as many as of a contrary opinion, say nay. The ayes have it. Maovisi ma Deputy County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi maakiwe tene sokonĩ ũũ wa Kambũ, ĩndĩ ĩtina wa Deputy County Commissioner kũka atengewa ovisi mũsyĩnĩ wa Kibwezi, vala ene nthĩ ma Kibwezi East methĩĩtwe maitũmĩa ngalama mbingĩ na kũtambũka mĩendo mĩasa kũmantha ũthũkũmi maovisinĩ aa, vala novo kĩlungu kĩmwe kya ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kibwezi West ala me ungu wa sub-county ya Kibwezi methĩĩtwe maikwata ũthũkũmi. Tuongee lugha moja, turahisishe haya mambo. Huduma mbalimbali zitakuja, ofisi ya elimu itakuja hapa, ya vitambulisho, ile ya social development itakuwa hapa, birth certificate itakuwa hapa, IDs zitakuwa hapa, na zile vitu zote ambazo zinaambatana na operationalization ya sub-county headquarters zitakuwa hapa. Sijui ni hii police post itakuwa upgraded ikuwe police station, ofisi ya OCPD, au wote, vitengo vyote watakuwa hapa. Ndipo unaona ya kwamba mtu hatatoka huko Mtongoni anaenda kutafuta kitu huko Kibwezi. Wendekethyo ũũ wa ene nthĩ ũyũka kavindanĩ kala Kibwezi East ĩla ĩna na division ilĩ, ĩla ya Mũtitũ wa Ndei na Machinery ĩnongelwe division ingĩ ilĩ ya Ngwata division na Chulu na kũvikĩa ina. Ene nthĩ aa maiweta division ii na ta mbĩanĩ kwa Kibwezi East kũtw'ĩkĩthw'a sub-county. MCA wa ward ya Masongaleni Brian Nzoka ayenda division ya kĩsio kyake kya Ngwata ĩla ĩminĩte kũgazetiwa ĩtengewe Assistant County Commissioner mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Wananchi wangu wa Masongaleni, wengine wanaenda kuona DO Kibwezi, wengine wanakuja kuona DO hapa Kambo. Kwa hivyo, hawa wananchi walikuwa wamekuja leo kwa sababu wanataka baba mmoja, na huyo baba ni DO wa division ambayo inaitwa Ngwata, si ndio? Sasa hawa walikuwa wamekuja leo waende nyumbani na DO. Kwa hivyo, DCC ako hapa, mheshimiwa ako hapa, Na pia tuko na ma-DO wako hapa. Siku ikiisha, wewe utaamua tutaenda na yupi. Ngwata iko gazetted, hiyo haina swali. Ile petition ya kwanza iliomba na tulipewa. Kwa hivyo ni kujaribu tu kuziona ya kwamba zinafanya kazi. Kwa hivyo, Brian, utavumilia leo, watu wa Masongaleni hamutaenda na yeye leo. Lakini ni jambo ambalo linashughulikiwa na posting authority. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kambu, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ayumbe ma mbunge ya 13 nĩmaendeeie kwĩkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya kwĩanĩsya mawatho moo kwa mwene nthĩ ĩtina wa mũvea wa kĩnandũ kũselesya kũnengane ilovia sya kĩnandũ kya maendeeo ma ilio mbunge, NGCDF, o na ĩtina wa kwĩthĩwa metĩkĩlanile ilovia isu inenganwe syĩ syonthe. Mũyumbe wa Masakũ Caleb Mutiso Mule eweta kana enda vakuvĩ milioni 55 sya kũnengane basarĩ kwa amanyĩw'a ala me masukulunĩ, vala ũlasimĩkĩte kwamba kũaany'a milioni 27 ila ũnakwatie kwĩ syumwa ilĩ mbĩtũku, eteelete kwona kana kĩĩo kyoo nĩkĩkwĩw'ĩka na ilovia isu ingĩ kwathũkĩwa. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mũyumbe ũũ wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, Caleb Mule, nĩwaweta enda ta milioni 55 kuma kĩnandũnĩ kya NGCDF no kana kũvikya ũtethyo kwa kĩla mũmanyĩw'a kĩlionĩ yumbe kyake ungu wa walany'o wa bursaries. Kĩla mũyumbe oyu ananengiwe silingi milioni 28 nĩ mũvĩa wa kĩnandũ. Mbesa ila meũweta nĩ nini mũno iyĩsa kwĩanĩsya maũndũ manene ilionĩ ũyumbe syoo. Nĩtũendee na ũkwata mbesa sya NGCDF ila kĩla mheshimiwa ũkwatĩte million 28 million, ila nĩ nini iteanĩtye kwĩanana na isio sitũ ũndũ siana. Takwa nĩngũ need 55 million sya ũnengane bursaries. Ĩsu nĩ 35% ya allocation ĩla yakwa. Kwoou wĩĩthĩa nĩ na 28 million nĩ nini iitonya kwĩanĩsya kĩla mũndũ. Mũyumbe ũũ wa Machakos Town nĩwaweta oyu nthĩ ĩĩ yĩendee kwĩsĩla maũmũ maingĩ, ateo ta ayumbe nĩmeũkitĩa vanene silikalĩ ĩlekye mbesa syonthe ila itialĩte sya NGCDF no kana mbee ayumbe mathĩnĩkĩe maũndũ ma kĩsomo kwa syana ilionĩ ũyumbe syoo katĩ wa mawĩa angĩ kauta manene. Nĩtwĩsĩ kũi na mbua, kwĩ na nzaa. Mĩũnda yitũ ndĩneekwata kĩndũ, nĩtũnatemiwe ĩ mbua, wesa ĩthĩa mĩũndanĩ yitũ kũi na kĩndũ. Syana syĩ mĩsyĩ nĩsyaĩle kũi masukulu. Nĩtũkũlya silikalĩ ĩlekye kana ĩ release mbesa o kwa mĩtũkĩ nĩ kenda tũne tũĩvĩe syana sitũ fees kana timanenge bursaries nĩ kenda syana siendee na ũsoma. Caleb nĩwakũlya alimũ methĩwe na ũmĩĩsyo kwa asyai na amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna maũmũ ma kĩ-mbesa no kana kũtangĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a aingĩ. Na ĩndĩ alimũ ndimũkũlya, mũtonye kũmĩanĩsya na asyai, mũtonye kũmĩanĩsya na mheshimiwa na syana, nũndũ no mwĩsĩ ũndũ kũilyĩ, ti kwenda kwitũ na ti kwenda kwa no nthĩ ũndũ ĩvw'aa, no kwĩ na ũmũ mwingĩ. Kwoou nĩtũkũlya alimũ tũmĩanĩsye na syana na tũyũmĩanĩsya na asyai. Wĩĩthĩa kwanza vala ve mũuo mũno mũno kana kwĩkala nĩ kwĩkala sukulu. Wakalekya wakanenga, wakatũma mũsyĩ, mũsyĩ kũi na lĩu, na kwĩ na nzaa, kayũmanya ũndũ kaĩle ĩtha kayĩka, kayũmanya ũndũ keĩka. Kwoou vala ve mũuo no ĩtha ne sukulu kwĩ mũsyĩ. Mbunge kyumwanĩ kĩĩ nĩw'o ĩsyokethisye syĩkalonĩ syake sya mwaka ũũ, na Caleb nĩwaatha ekali make kana nĩũendee kũmathũĩa kuma silikalĩnĩ syĩndũnĩ sya vata na ila siũkonya sitima, malelũ na kĩw'ũ kuma mĩvĩanĩ ya silikalĩ ya katĩ. Ve syĩndũ mbingĩ ila twĩtha tũisukumĩĩe, takwa nyie mheshimiwa wa Masakũ constituency, wĩtha ndiũsukumĩĩe kĩsio kyakwa. Nĩtĩsĩ kwĩna ũmũ mwingĩ wa kĩw'ũ, nĩnĩendee na ũlobi tĩkwate kĩw'ũ dams, that is masilanga na boreholes, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ andũ maitũ nĩmatetheka na kĩw'ũ. Kĩla kĩngĩ nĩ sitima. Ĩseso ya sitima nĩnĩendeesye ũũ yĩ mũthenya wakwa wa katatũ, andũ makwa maendete o raundi, na nĩtũendee na ũsukumĩa sitima nũndũ ĩnaĩ manifesto yakwa ndyĩtye kĩvĩla, na namwĩa ithyonthe nĩtũkwatya sitima kũndũ kwingĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa katĩkatĩ wa myako ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka, na ĩndĩ ndikunĩkĩla o amwe ma maũtũmani maku makuvĩ. Nĩona Mũthwii Kĩng'ang'i wa Kamũtĩsya yasya e Down Valley Academy, na akasya Mũthamani anenge Mũsila chairman wa kyama kya UDA, nũndũ nĩmathũkũmĩte nake ĩvinda yĩasa. Nake Kĩoko Kĩlonzo wa Ulu akasya, tũendee na ũkwatĩanĩa ĩmwe e ngalĩko sya kaunti ya Makueni. Endeea na ũnengeleelya mawoni maku kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV. Ndũkasonge vaasa, nĩtũsyokethetye. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ-confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Ĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeie na kũmanyĩthya. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsya ũmbano kĩwanzanĩ kya Gusii, kaunti ya Kisii, na vala yaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kumanwa na ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle na kũvithũkĩwa kwa mũsyĩ wa ũla ũnaĩ minista wa ũseseei wa nthĩnĩ silikalĩnĩ mbĩtu, Doctor Fred Matiang'i. Aineena ũmbanonĩ ũũ, mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ, Raila Odinga, nĩwaweta kana maũndũ ala Mũsumbĩ Doctor William Ruto wĩthĩĩtwe ayatha ene nthĩ nĩ ma nzeve na nĩmekũendeea kũtwaĩĩsya mbũmbano ta ithi mate na wia kũsukumĩa silikalĩ ĩĩ, vala nake mũtongoi wa NARC Kenya Mũandu Martha Karua waweta kana ene nthĩ mena ũthasyo wa kũneena ĩla ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ. Jemima Mumo ena livoti. Na furaha. Ngwatanĩo ya kĩũteti Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Simba Arati, Wycliffe Oparanya na atongoi angĩ nĩmatwaa mbũmbano sya kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũya kauntinĩ ya Kisii maithyũũka Keroka, Keumbu na kũminĩa ũmbano wa wanda kĩwanzanĩ kya Gusii Stadium. Ũmbanonĩ ũũ, Raila Odinga nĩwathingĩlĩĩla kana Doctor William Ruto nĩwang'eie kula ũsakũaninĩ mũvĩtu. Ayasya makomishona ana ma IEBC nĩmongamie nake, atatũ maiũngama na William Ruto. Majorities walikuwa wale wanne, wao walisema la. So walisema nini? Walisema nini? Chebukati na wale wawili, karagosi wake wawili walisema ndio, sio? Isitoshe, yule mfichwaji, kwa kimombo inaitwa whistleblower. Whistleblower alipiga firimbi. Si alipiga firimbi? Tuwe kule ndani, sio? Akatoa matokeo ya uchaguzi vile iko ndani ya server ya IEBC. Ndani ya server ya IEBC. Na vile yeye ametoa, ni hata wataalamu wetu wamepata namna hiyo. Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Naona vizuri? Baba na Martha walipata milioni 8,100,000. Kavindanĩ kau, Raila nĩwaumanĩa kĩko kya kwenda kũmwĩkĩa mbĩnĩ ũla ũnaĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Fred Matiang'i, ũneeninĩ wake wĩkwatwa mbau nĩ mũandu Martha Karua na mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi tunasema kwamba Kenya hii hatuko katika hali ya hatari. We are not in a state of emergency. There's no reason why civilians should be harassed by this regime, particularly people who have just left government. If they are, these people were also in government. Bwana Ruto was the deputy president. Matiang'i was with him in the cabinet. Kama kuna kitu anatafuta kwa Bwana Matiang'i, mwambie Bwana Matiang'i, watu wetu wanakuja. He should be given notice. But don't treat Mister Matiang'i as a criminal in Kenya. Mimi nawaomba tusimame imara, na ujue kama Doctor Matiang'i hana usalama, Mkenya wowote hana nini? Usalama. Tunawapatia onyo ya kwamba kama Wakenya ambao tumepatiwa uwezo na katiba yetu, hatutakubali iendelee namna hiyo. Mimi ni wakili. And I rarely go to court, having been vice president. But one case ambao mimi nitaenda kutetea ni washike Matiang'i. I'll be the first one to defend Matiang'i. Kwa sababu hii ni fitina. Fitina. The minister in charge of internal security ni mtu katika nchi yoyote ile mwenye maana sana. Raila ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũnengane myanya ya mawĩa kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Ve malembeta amwe mate na andũ me na mawĩa ma silikalĩ ta maminista na aandĩki. Atĩnĩka aimũtũla mũtĩ kwa kũendeea kũvetangĩa amwe makoani na kũmanenga myanya silikalĩnĩ. Wanaajiri kwa njia ya ubaguzi. Wanaajiri kwa mfano, permanent secretary 51. 51, watu wa kabila mbili, 26. Zingine napata moja. Kama hapa Nyanza, mbili imeenda hapo kwa Wajaluo, moja kule Kuria. Kisii mzima hakuna hata permanent secretary moja. Kwani Wakisii si Wakenya? Wakisii si Wakenya? Unaweza kuajiri permanent secretary 51 na hata hakuna mmoja Mkisii. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Ria! Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩ Jemima Mumo. Ule mnajua Gaucho. Tũisonga na mbee nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kavoko Ĩsaangwa, Kitui kya Katĩ, nũendee na kũĩa silikalĩ ĩmatetheesye kũkwata mwĩĩ wa mwendwa woo ũla ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kitui vandũ va ilungu ya myei 7 kumanwa na ngusanĩsyo sya kĩtheka, vala mwaitũ ũmwe ũneeyumĩlilye na kũweta ta wathooeiw'e kĩtheka kĩu nĩ andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia na ndaĩlĩte kũkuthũa kana mũtũtia kũthũmũw'a vau. Wa mũtũtia ũkwamĩte nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kitui nginya ĩla ngusanĩsyo ii ikathela, vala maweta ngalama sya sivitalĩ ta iendee na kwambata, o tondũ mũandĩki witũ Onesmus Kyalo ũkũelesya. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ĩsaangwa ũla ũkyangwĩthya ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya Katĩ vaa kaũntinĩ ya Kitui no ũendee na kwĩĩa silikalĩ ĩlikĩlĩĩle no kana kũkwata mwĩĩ wa mwendwa woo ũla ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kitui vandũ va ilungu ya myei 7 kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka na mĩkululĩ ya makoani ĩla ĩsũĩte kotinĩ mũnene wa Kitui. Mwĩĩ wa mwendwa woo na ũla wamatiie ĩtukũ 1 ya mwei wa 7 mwaka mũthelu, mwĩĩ wake ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kitui kumana na kwĩthĩwa ve na mwene nthĩ ũmwe wayumĩlile na kũweta ta wathooesw'e kĩtheka kĩla mũtũtia ũvanĩtwe kũthũmũsw'a, vala mwene nthĩ ũsu wosie mwamũlo kuma kotinĩ na kũũngamĩa ĩseso ya ũthikani ĩla yĩendee kĩthekanĩ kĩu, eiweta ta wathooesw'e kĩtheka kĩu nĩ andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia. Mũtumĩa wakwa nĩwe weetiwe taliki 1 mwei wa 7, ĩĩ, na eetwa tũkũka ũmũthika. Nĩw'o twonie mama ooka vano, ĩĩ, ambĩĩa kũvw'ĩka kavulĩ. Na neetwa nĩ vaa nyũmba neewa ve mama ũkũvw'ĩka kavulĩ. Ĩla nookie namũkũlya, asya kĩtheka kĩĩ nĩ kyake. Na kĩamba kũthikwa maitĩ. Na ngavu yu, nĩw'o twasyokie o tũilye nake vaa, endee na kũkũlw'a nĩ kyaũ. Nĩw'o noonie asikalĩ mooka, na mokany'a na mũtumĩa ũngĩ. Na asikalĩ ĩla mookie, mookie me na mavuti, na mookie na mota, na mota ila mookĩte nasyo nĩ sya mama ũsu ambapo waĩ vaa. Amwe ma mũsyĩ wa mũtũtia mena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kumana na kũũngamwa kwa mwendwa woo ethikwa, methĩĩtwe mayĩkala na wia mũnene, vala maweta ta methĩĩtwe maitelemwa nĩ maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Tungutu. Mũthenya ũla twendaa ũmũthika twakilyĩ twĩthi ku tweethĩa nĩwĩkĩĩwe ĩthangũ. Ndamba kũthikĩka, ndamba kwoseka, wesa kwĩthĩa o na vu twĩkwendekana kwonekana twĩthengeea vau. Na mbika vu yu, no mbika o na suo, na ithyĩ twĩkalaa na wia mwingĩ mũno, o na kũkoma twĩthĩaa o tũkũkĩa, nũndũ ithyĩ tũmanyaa kwakya. Kwĩanana na mwene nthĩ ũla ũkwetete ta wathooesw'e sehemu ya kĩtheka kĩĩ nĩweekisye ĩkoani, vala ũwetete ta wathooesw'e kĩtheka kĩĩ nĩ mwana-a-inyia wa mũtũtia kuma mwakanĩ wa 1997, ĩndĩ ndaavikĩa na kũnengwa valũa wa kĩtheka kĩĩ kana title deed, amina na kũthooesw'a kĩtheka kĩu nĩ mwana-a-inyia wa mũtũtia. Na syĩndũ ino syanzie tene 1998. Uncle wakwa nĩwateeye kĩveti kĩtawa Mĩlĩnga Maingĩ kĩtheka, ambapo nĩ mathangũ ala nĩsomete na nĩ namo proceedings sya ũndũ kweethĩaa nũndũ ĩvinda yu naĩ mũnini. Na nyie nasoma nĩnonie uncle wakwa nĩwatee kĩveti kĩĩ kĩtheka, ambapo kĩtheka kĩu akĩtee ndaneenete na ĩthe akamũauthorize kũta kĩtheka kĩu. Ĩthe mwene, ĩthe ũmau, ĩthe nĩ ũmau wakwa wĩtawa Kĩmweli wa Katialĩ, nĩwalile na kĩtheka kyake, na we mwene eyumya, na umya amekalya nthĩ ta family, amea mwete mbesa ino kĩtheka kĩtewe 20,000 nĩtũnge, na nĩwatũngĩe chief wetawa, nĩwatwaie mbesa isu 20,000 kwa chief wetawa Mating'ĩ, na mbika oyu twĩna mathangũ. Twĩna mathangũ ala monanĩtye kana kĩveti ũsu nĩwatwaĩwe mbesa ngili mbaũ, na kĩveti nĩkyamuvĩe kuma vu kyanengwa mbesa kyalea, na kyaandĩkĩwa ĩthangũ ĩkwasya anengwe matukũ 14, esilye kana nũkũkwa kwosa mbesa syake kĩthekanĩ, ũkũkwa kwosa mbesa syake ovisinĩ kwa chief. Na kĩveti ũsu matukũ 14 methela nĩwaendie afailike ĩkwani. Mũsyĩ wa mũtũtia nĩw'o wĩna valũa wa kĩtheka kĩĩ kana title deed, na vala methĩĩtwe maitetea kĩtheka kĩĩ kuma mwakanĩ wa 1997, na yu mayĩsĩ methũmũsya mwĩĩ wa mwendwa woo va kumana na mĩkulũlyo ya makwani ala matesĩ makathela ĩndĩĩ na kũnengwa mwanya wa kũthika mwĩĩ wa mwendwa woo. Kũlya silikalĩ ĩndetheesye nĩthike mũtumĩa wakwa. Ĩĩ, na ngwĩthĩwa na mũuo nũndũ ndyĩ na mũuo. Ithyĩ ta family ya Mũthoka wa Kĩmweli, oyu ona kũya nĩ thĩna. kwĩkĩa nĩ thĩna, ona syana sitũ nino syĩsomaa nũndũ wa chief. Kĩndũ kya mbee, ve na asikalĩ ma kuma police post ya chief wa Tungutu, ambapo nĩwe chief wakwa, na asikalĩ asu mokaa makuĩtwe nĩ mota sya kwa Mĩlĩnga Maingĩ, na mongama mokaa melika vaa, na makitya embwa nĩ ta family ya Mĩlĩnga Maingĩ twĩmĩkwatĩe vaa kĩthekanĩ, nĩ ithyĩ tũtw'ĩkaa twakwatwa ithekanĩ na twĩtwawa nzĩnĩ. Oyu koti ya Kitui twĩ na makoani zaidi wa 100 twilĩlĩtwe ma kũvwana, kũaana syĩndũ mbingĩ, na ithyĩ o na ũtukũ twĩkũkoma, na andũ metembea kũu. Kivu wa Tungutu Mũthĩnzi Kasilia aineena na andĩki ma maũvoo kũkony'a maovisa make kũtelemya mũsyĩ wa mũtũtia, o tondũ methĩĩtwe meiweta, nĩwaweta kana we ndethĩĩtwe aitũmĩa maovisa make kũtelemya mũsyĩ wa mũtũtia. Nyie, asikalĩ mooka kwenyu, naĩ vo. Ũngamĩla vu, eke kwasya ndithĩawa vo, nũndũ nyie ndikwenda kũneena. Specifically, I want to talk of that day. Naĩ vo. Oyu nĩwe ngyasya kana yani post ĩna in charge. Na post ĩna in charge is different from this office, though we work hand in hand. Nũmbele ũnĩ kwani kwasya. Kwoou in any case, ũla waĩ oko, ũsu ũmwĩta Maureen was a corporal. Corporal is the in charge of the post. Na nĩ mũndũ mũvundĩsye ũla ũndũ ũvundĩtw'e in those sides. Mũtongoi TV nĩatambũka mũsyĩ kwa mwaitũ ũla ũkwetwe tawe wathooiswe kĩtheka kĩĩ kuma mwakanĩ wa 1997 kwa ĩsyĩtwa Mĩlĩnga Maingĩ, kũmanya ũw'o wa ngewa ĩĩ, vala ũtanaenda kũneena ngewa ĩĩ kĩsevenĩ, ĩndĩ ũmalũkya mavalũa ala maandĩkanĩie mwakanĩ wa 1997 aithooa kĩtheka kĩu. Mavalũa aa maonanĩtye kana nĩwathooiswe kĩtheka nĩ mwana-a-inyia wa mũtũtia kwa thooa wa silingi 20,000, na ĩngĩ athooa mĩtĩ ya mĩtunda na nyũmba ĩla yaĩ kĩthekanĩ kĩu kwa thooa wa silingi 60,000, na eeva kĩla kĩndũ, ĩndĩ ndaanengwa valũa wa kĩtheka kĩu kana title deed. Ĩkoani ya kĩtheka kĩĩ yu ĩ kotinĩ wa Kitui, na vala ĩkethukĩĩswa matukũ 7 mwei wa katatũ mwakanĩ ũũ. Nĩ kĩoo kya mũsyĩ wa Boniface Mũthoka Kĩmweli makĩenda silikalĩ ĩkĩlĩle nĩ kwenda kũkwata mwĩĩ wa mwendwa woo ũla ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kitui vandũ va ĩlungu ya myei 7 kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka ila syendee na kũkũsĩĩwa mũsyĩnĩ ũsu. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ tũikwatya kana ngusanĩsyo isu siũthĩnĩkĩwa nĩ kana mũsyĩ ũsu ũkwate mũuo. Tũisonga na mbee nĩ kana ekali ma kĩsio kya Wingemi, kĩla kĩ wodi ya Nũũ Mwingĩ umĩlonĩ wa sua, nĩmatũla mũtĩ atongoi ma kĩsio kĩu kwa kĩla maweta ta mataaĩsa kwosa matambya ala maĩlĩte ma kũkuthũa ngamĩle kuma isionĩ syoo. Ene nthĩ aa meweta ngamĩle ii ta syothotheete vanene mũnyao ũla ũendee kũkũsĩĩwa kĩsionĩ kĩu kwa kũya ũĩthyo woo wa indo na kĩw'ũ kĩla mekwetye. Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Ekali aa monene na kameme kaya sokonĩ wa Wingemi wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ umĩlonĩ wa sua nĩmaweta kana nzaa kĩsionĩ kĩĩ ta yothotheetwe nĩ aithi aa ma ngamĩla, ĩtina woo kwingĩĩsya ngamĩla ii mĩũndanĩ yoo, o vamwe na amwe ma ekali kũsemba na kũtia mĩũnda yoo kumana na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aithi aa. Tumeongea, kama tunazikwa leo, tuzikwe bwana sisi. Tunaona, lakini ni mbele za Asimani. Kama ni mbele za Asimani, nani na Asimani hata wengine? Hatutaki. Sisi tuna taabu sana ya hizo ngamia. Kwa kuwa ikiingia kwa shamba, hakuna mama aweza itoa. Ni vile tu uongojee baba atoke mahali ameenda, anje kutoa. Na inakula chakula yote. Wameuza hii majani, tafadhalini, hatutaokoka. Sisi, kama mimi, certificate yangu ni kulima na kuchunga. Na hiyo ngamia imeharibia kila kitu chote. Amwe ma aithi aa ma ngamĩla monena nĩmaweta ta makomboete imwe sya itheka isionĩ ii, o vala mamakũlya ekali aa meyũmĩanĩsye mũvikĩa ĩla mbua ĩkaua nĩ kenda matũnge ngamĩla ii isionĩ syoo. Wakati ya mvua hauonangi, lakini wakati ya ukame ndo watu wanasumbua, ndo wanakuja sehemu zingine, na si hii sehemu peke yake, iko Mudha, iko sehemu ingine, iko kila mahali. Nyinyi watu wa Nuu, area yenu iko salama, na kila mpaka Kenya iko mvutano tu kidogo kidogo hapa na pale, na hiyo tu vumilie, mvua iko karibu, labda ni mwezi mmoja. Kwanza utupee chai, utukubalie, alafu baada ya hiyo utuonyeshe njia ya kwenda, tunaenda. Nĩ ndeto ila syoneka syamathatya ekali aa vala mamatũla mũtĩ amwe ma atongoi kĩsionĩ kĩĩ. Na mheshimiwa anaitwa ni ofisa wa SCC wa Nuu. Ĩla ũnathũkũmaa nesa, machifu maitũ nathũkũmaa namo nesa na assistant chief. Lakini wamekalia kabisa. We want our justice. We want our justice kama wakaaji wa Kangemi. Hatutaki kukaliwa. Nĩtũkwenda kũlinda mũtwĩme. Mbwe yaua, tũkwate fees twĩve syana sitũ. Vatili tũkwona kĩmwe kyosa mwana mbesa ya mũsumalĩ, na ũkothĩna. Akũkethĩa injini yatwĩkie ya mũsumalĩ, unamsaidia namna gani? Mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Gideon Mũliungi nĩwamwenda ACC wa kĩsio kĩĩ avĩtangwe kĩsionĩ kĩĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩwe MCA wa kĩsio kĩĩ Judith Wanza. ACC, ukitoka hapa, urudi na yeye kule Kitui, umtafutie mahali ingine. Hapa amekaa sana. Na mpaka wewe uwe na kibeti. Amekaa hapa sana. Wewe sio kwa ubaya ACC, lakini, you know, in terms of human resource management, huwezi kaa kwa station kwa muda mrefu sana. After some time, unaenda mahali ingine. Unaendelea huko. Na tutapata mwingine. Yeah? Nĩmwetĩkĩla County Commissioner athi na ACC wa. Ala makwasya nĩmetĩkĩla mũlĩna. Kama mtu amepatiwa ofisi, na ninaongea kila wakati, si tulikuwa hapa wakati wa Jamhuri Day? Si tulikuwa na bwana ACC? Nikasema ACC akiretire anarudi kwao Meru. Na labda yeye ni mzee wa Njuri Ncheke. Ametengeneza kwao. Je, wewe mtu wa Nuu unapoungana na mkono na mambo yenye hafai, akiretire yeye amekuja kukusaidia kulainisha Nuu, na hutaki kulainisha Nuu, akiretire utaenda na yeye? Andũ ma Nuu masya atĩĩ, mekwenda kũtũanĩa na andũ asu matakwenda kwĩw'a nthĩ. Mnapotoka hapa, nataka mnipatie suluhu. Na mwenye anajua kwamba ameajiriwa afanyie serikali kazi, fanya kwa heshima yako, hata kama hakuna mwenye atakufuata, kunaye Mungu yuko juu mbinguni. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Wĩngemi, Nuu, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu, vau vo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo, nditũngĩa mũvea ala onthe matetheesya kũmbany'a maũvoo aa. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa.